Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис проблемон фарст БАМ-ы микрорайоны хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты фӕндӕгтӕ. Йӕ проект нымад ӕрцыд хуыздӕрыл. Инновациты фестиваль Технофесты не мбӕстаг ӕвзонг ахуыргонд ссис уӕлахиздзау. Йӕ коллекцийӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Радон ӕнтыст йӕ къухты бафтыд не мбӕстаг модельер Бегойты Хохӕн. Нӕ республикӕйы хицауады радон ӕмбырды йӕ хайадисджытӕ ӕркастысты Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрады бӕрӕггӕнӕн мадзӕлтты фӕстиуджытӕм. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ ӕххуыс кӕнынц рахицӕнгонд ӕхцайы фӕрӕзтӕ эффективонӕй хардз кӕнынӕн. Сом Ирыстоны дзыллӕ нысан кӕндзӕнис Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Уый цытӕн поэты райгуырӕн хъӕу Нары уагъд ӕрцӕудзысты цытджын мадзӕлттӕ. Цыран хатт растдзӕнис нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий дӕр. Иннӕ бон 16 октябры та Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры поэты юбилейы цытӕн уыдзӕн цытджын ӕмбырд нӕ республикӕйы ӕхсӕнады минӕвӕртты хайадистӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сыххӕст уыдзӕнис сӕ бӕллиц. БАМ-ы микрорайоны цӕрджытӕ рагӕй тыхсынц, ам уынгтӕ бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Ныр ныфс бавӕрӕн ис, уыдон фидӕн азӕй капиталонӕй арӕзт кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Фидӕн аз БАМ-ы микрорайоны цӕрджытӕ цӕудзысты хӕрзарӕзт уынгтыл. Уыдон капиталон арӕзтадмӕ ӕрывналдзысты фидӕн азы райдианы. Микрорайоны цӕрджытӕ фӕстаг азты цалдӕр хатты бахатыдысты горӕты администрацимӕ, фӕлӕ сӕ проблемӕ скъуыддзаг нӕ цыд. Ныр сын нызбавӕрдтой ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Сывӕллӕтты къалиаскъайыл куыд акӕнӕм, ӕви нӕ вӕййӕм байдайы. Мӕ такситӕ баххуырсӕм, мӕ сӕудоныл акӕнӕм. Алкӕмӕ хо такси хсонӕй албон. Автобус нӕм цӕуы. Уыл разы стӕм, фӕлӕ тынг ӕвзӕр условиятӕ. Уӕртӕ фӕстӕзад хъӕуты дӕр ахӕм условиятӕ нӕ цӕрынц, мах цы условиятӕ цӕрӕм. Горӕты администраци бирӕ аразы, цӕмӕй горӕты проблемӕтӕ аиварс цӕуой ӕмӕ архайынц сӕ фадат сӕ куыд амоны, афтӕ. Ацы микрорайоны уынгты цалдӕр хатты скодтой уӕлӕнгай цалцӕг, ныккалдтой иу дзы хуыр, фӕлӕ-иу бирӕ рӕстӕг нӕ хаста сӕ арӕзт. В 2020 году в рамках инвестпрограммы будет благоустроен микрорайон БАМ. Администрация города Цхинвал была в курсе всех проблем по благоустройству в этом районе, но не было средств и возможностей, чтобы капитально благоустроить микрорайон. Но сейчас район внесли в инвестпрограмму, и в следующем году будет благоустроен микрорайон. Фӕстаг азты горӕты уынгты арӕзтадмӕ здӕхт цӕуы фылдӕр хъусдард. Ӕрмӕст ацы аз хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн аст уынджы. Кӕд нӕ горӕты фӕндӕгты арӕзтадмӕ фӕстаг азты стыр хъусдард здӕхт цӕуы, уӕддӕр дзы нырма аразинаг уынгтӕ дӕр бирӕ ис. Иннӕ аз дӕр инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ноджыдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн къорд уынджы. Афтӕмӕй ацы проблемӕ ӕнӕхъӕнӕй скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Четкоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Скъуыддзаг цӕуы Знауыры районы фондз бинонты проблемон фарст дӕр. Уыдонӕн парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысы руаджы ивд цӕуынц сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Аразджытӕн абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта наудзхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ. Политикон парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй ивд цӕуынц цӕрӕн хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Знауыры районы уыцы иу рӕстӕджы аразджытӕ кусынц цалдӕр хӕдзары агъуыст сцалцӕг кӕныныл. Фарныхъӕуы Тедеты бинонтӕ ӕрӕджы балхӕдтой дыууӕуӕладзыгон хӕдзар, сцалцӕг ӕй кодтой, цӕрыны ӕй ӕркодтой, фӕлӕ сын дыккаг уӕладзыг зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн басыгъд. Бахатыдысты партимӕ ӕмӕ сын уыдон баххуыс кодтой арӕзтадон ӕрмӕгӕй. Ноджы уӕлӕхтӕ бочорыстӕ мӕн тугӕй басагъдис. Стыр бузныг сӕ стӕм, кӕй нын баххуыс кодтой, кӕй балӕггад кодтой, кӕй батыхстӕй тыххӕй. Уыцы иу рӕстӕджы ма активон куыст цӕуы Дзагъинайы хъӕуы Гӕджиты бинонты хӕдзары дӕр. Уыдонӕн сӕ хӕдзары агъуыст ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ, ӕм йӕ агъуыст тагъд. Бинонтӕн сӕхи фӕрӕзтӕй сӕ бон нӕ уыд, цӕмӕй йӕ сцалцӕг кодтаиккой. Стыр бузныг сӕ стӕм, махӕн ацы хъуыддаг чи сарӕзта, уыдонӕн. Мах тыхджын тыхст уыдыстӕм нӕ хӕдзары уавӕрӕй. Иуылдӕр нын кодта тӕзгӕ, тъаститӕ, актӕ, ведратӕ нын уыди. Мӕ ӕз мӕхуыдтӕг сидзӕргӕс дӕн. Ацы лӕппу мын ис, чызджытӕ сӕ сорт кӕнын загъдау. Мӕнӕй уавӕр что хӕдзар сарӕзтай, бамбӕрстай йӕ кришойӕ сывӕллӕттыл дӕр не ххӕссы хъуыддаг. Тынг райгонд стӕм хицауадӕй, нӕ президентӕй дӕр ма иу католикӕй дӕр ӕмӕ ма нӕ кусджытӕй дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Знауыры районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан банысан кодта, парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй сӕ районы цалцӕг кӕй цӕуы фондз цӕрӕн хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Нӕхи мадӕрисы фӕндтӕ, кӕсы фӕндтӕ мӕнӕ архайӕм, сӕмӕ бацӕттӕ кӕнӕм сӕ финансовый хозяйственный документаци ӕмӕ сӕ ассиаз хъуамӕ райдайӕм ноджы фондз хӕдзарӕн аразын сӕ крышатӕ. Изучать кӕнӕм астӕккӕ вопростӕ иууылдӕр, хӕдзӕртты вопростӕ дӕр, крышаты вопростӕ дӕр ӕмӕ араздзыстӕм дӕр, цӕмӕй Знауыр районы дӕр фӕкӕсӕм мӕгуыр адӕммӕ ӕмӕ сӕ крышатӕ раивӕм. Бирӕ фӕндтӕй, бирӕ хъуыдытӕй ӕмӕ сыл бакусыстӕм иумиагӕй президенты поддержкӕ, хицауады поддержкӕ, ӕркӕсдзыстӕм аскъуыддӕгтӕм лӕмбынӕг. Хуыбиаты Сослан ма банысан кодта, районы сӕ хӕдзӕртты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн кӕй ӕххуыс кӕндзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Терминалты руаджы фадат фӕзынд мобилон бастдзинӕдты лӕггӕдтӕ бафидынӕн. Компани «Мегафон Южная Осетия» абонентты уавӕр фӕрогдӕр кӕныны нысанӕн бакодта терминалтӕ. Ныр ацы нырыккон аппаратты руаджы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон у телефонты ӕхцайы фӕрӕзтӕ сывӕрын ӕмӕ интернет-лӕггӕдтӕ бафидын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Нӕ республикӕйы фӕзынд мобилон бастдзинады хӕрдзтӕ бафидынӕн ног фадат. Бирӕ рӕтты вӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд терминалтӕ. Ныр боны дӕргъы кӕдфӕнды дӕр дӕ бон у, ӕмӕ дӕ телефоны сывӕрай ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ацы фадатӕй арӕхдӕр пайда кӕнын райдыдтой компани «Мегафон» Южная Осетия 150 сомы хуыз карточкӕтӕ кӕй нал уӕй кӕны, уый фӕстиуӕгӕн. Ныридӕгӕн ма абоненттӕн сӕ бон балхӕнын у 300, 500 ӕмӕ 1000 сомы номинал карточкӕтӕ. Алкӕцы абонентӕн та фадат нӕ вӕййы уыцы иу рӕстӕджы йӕ мобилон телефоны сӕвӕра ахӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй компани рахызт бастдзинады лӕггад терминалы фӕрцы бафидынмӕ, кӕцы у нырыккон ӕмӕ ӕнцондӕр фадат. Ацы терминалтӕ сӕвӕрдта интернет-провайдер Юг-Телеком. Уыдон фӕрцы абоненттӕ фидынц сӕ интернет-лӕггӕдтӕ дӕр. Мы заключили официальный договор с компанией Юг-Телеком. И по условиям этого договора через 38 терминалов, которые находятся практически на всей территории республики, каждый абонент может оплачивать услуги связи. Ими можно воспользоваться круглосуточно, абсолютно в любое удобное для вас время. Они находятся во всех общественных местах, во всех крупных торговых точках. То есть не только на территории города Цхинвал, но и во всех районах республики. И я думаю, со временем их станет еще больше. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ терминалы ӕнцондӕр у мобилон бастдзинады лӕггӕдтӕ бафидын, фӕлӕ уый хыгъд ам исынц комисси, ӕмӕ уый та у 6%. Зӕгъӕм, кӕд абонент йӕ телефоны сӕвӕрдта 100 сомы, уӕд дзы номыры хыгъдмӕ ӕрбацӕуы ӕрмӕстдӕр 94 сомы. Кӕд ӕмӕ терминалтӕ сты нырыккон аппараттӕ, уӕддӕр бастдзинӕдты лӕггӕдтӕ бафидын хуыздӕр ӕмӕ асламдӕр у Мегафон Южная Осетия-йы офистӕн сӕхи мидӕг. Уыдон кусынц куыд горӕты, афтӕ нӕ республикӕйы районты дӕр, ӕмӕ дзы къамис ист нӕ цӕуы. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Севастополы горӕты проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын ацы фарсты фӕдыл ӕвзонг иртасджытӕ Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй, уыдон нымӕцы нӕ республикӕйӕ дӕр бавдыстой сӕ проекттӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг ахуыргонд ацы хъуыддагмӕ равдыста лӕмбынӕг ахаст ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ нӕ басусӕг кодта нӕ исӕн къордӕй дӕр. Гимнази Альбион ахуыргӕнинаг Гуыцмӕзты Андрей ссис инновациты фестиваль Технофесты уӕлахиздзау. Ӕвзонг иртасджытӕ Уӕрӕсейы ӕртын регионӕй, уыдон нымӕцы нӕ республикӕйӕ дӕр, сӕ бавдисгӕ проекты бавдыстой Севастополы горӕты проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Фестивалы хайадисджытӕ куыстой фондз актуалон фӕдыздӕхӕны. Уыдон ӕрбавдыстой проекттӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын, туризм, ахуырад ӕмӕ горӕты экосистемӕ рацаразыны тыххӕй. Наш проект, он помогает предотвращать различные чрезвычайные ситуации. И, возможно, именно из-за этого наш проект победил. Нам дали победу в номинации «Самое технологическое решение», ну и также в целом победу в кластере «Экосистема города». Ӕвзонг ахуыргондтӕ лӕмбынӕг бацыдысты ацы хъуыддагмӕ ӕмӕ дӕс бонмӕ уыдон аскъуыддзаг кодтой бирӕ фарстытӕ. Гуыцмӕзты Андрей куыд зӕгъы, афтӕмӕй уымӕн йӕ проект цӕттӕ у сыххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ сын рӕхджы рахицӕн ӕрцӕудзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Мы можем передавать уже администрации Севастополя, чтобы они расставили эти датчики в одном девятиэтажном доме. Как раз наш проект, план на полгода был такой, расставить в нескольких домах и уже посмотреть результаты. Если чрезвычайных ситуаций стало меньше, то можно устанавливать уже на весь город. Фестивалы ноджыдӕр иу хайадисӕг Зассеты Максим бацӕттӕ кодта ахуыры къабазы ног проект. К примеру, если у нас есть учебник по истории, и там тема доисторические времена. Мы выучили параграф, потом с помощью нашего приложения отсканировали текст, и у нас открывается маленькая игра в дополненной реальности. Сделали так, чтобы там была маленькая локация. Вот тут жилище людей, тут, к примеру, водоем какой-нибудь, тут лес. Нам надо будет взаимодействовать с этими предметами через телефон. Наш проект не взял главный приз, а взял приз в номинации за лучшую интеллектуальную систему для обучения и самообучения. Джиоты Константины командӕ та ахуыр кодта Севастополы адӕмы проблемӕтӕ ӕнӕниздзинады фадыджы. Мы провели такое, знаете, полевое исследование, и во время этого исследования мы выяснили, что большинство детей не знают, как работают врачи, то есть, и когда они выбирают как раз-таки в возрасте 16 лет свою будущую профессию, они не видят среди этих профессий врача. И вследствие этого интерес к профессии падает. Мы решили популяризировать профессию при помощи мобильного приложения. Фестивалы ма активон хайад райста фарастӕм скъолайы ахуырдзау Остъаты Сӕрмӕт. Уымӕн йӕ проект нымад ӕрцыд иууыл бӕстондӕр ӕмӕ хуыздӕрыл. Йӕ куысты темӕ та уыд сосӕ фӕндаджы цъар фӕхуыздӕр кӕныны мониторинг. Чертхъоты Регина, Гобозты Агуындӕ, Багаты Азиз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй ансамбль Амондӕн уыд хорзынты Сочӕйы уагъдцӕуӕг фестивалы. Ам ансамблы коллектив аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта кӕлӕнгӕнӕг ирон музыкӕйы зӕлтӕ ӕмӕ кафты рӕсугъддзинадӕй. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Ансамблы коллектив ныр дыккаг хатт райста хайад ацы фестивалы ӕмӕ та ӕнтыстытимӕ ӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Уыдон адӕмон кафты номинацийы бацахстой фыццаг бынат. Нӕ артисттытӕ, сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы тӕрхонмӕ рахастой ирон массон кафт Симд ӕмӕ иуыл стырдӕр хорзӕх Гран-при та райста хохаг кафтӕй. 11 октябры Бирӕ коллективтӕ уыдис, иу стай коллективӕй фылдӕр уыди. Райстой нӕ тынг дзӕбӕх, условитӕ нын уыди тынг дзӕбӕх. Оздоровительный комплексы уыдыстӕм. Махмӕ уыди дыууӕ кафты. Иу дзы уыди Симд, иннӕ та Горский хӕххон кафт, зӕгъгӕ. Мӕ Симдӕй райстам фыццаг бынат. Алы кафт дӕр хицӕнӕй оценивать кодтой. Ӕмӕ Горскийӕ та райстам гран-при. Кӕсытӕ Парнай мод, фӕлӕ жюри иуылдӕр афтӕ, можно сказать, сыстадысты афтӕмӕ, уже сӕхӕдӕг дӕр мызӕгъд кодтой. Мӕ Гран-при райстам, фӕлӕ ма плюс к этому сертификат дӕр ма нын бафтыдтой. Махӕн именно уыцы сертификат мах ничи райста. Ансамблы сфӕлдыстадон къухдариуӕггӕнӕг Санахъоты Сослан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм конкурсты хайад райсын коллективӕн раргом кӕны сӕ арӕхстдзинад, сӕ фадӕттӕ ӕмӕ авналӕнтӕ, фенынц ӕмӕ райсынц иннӕ хайадисӕг ансамбльты фӕлтӕрддзинад. Июлимӕ номертӕ афтӕ сӕ куы рауагътой ӕнӕхъӕн йӕ райдиан йӕ кӕронмӕ уыдысты 100. Ома мах хъавыдыстӕм 85 ӕмӕ 100. Ма уымӕй дӕр кафты нӕ уыди, фӕлӕ уыдис академон пение, эстрадон пение, уыдон ӕндӕр жанр, балет, классический танец, народный, стилизованный. Алкӕцы уыдысты номинацитӕ уыдысты, фӕлӕ дзы 40 гран-при, то есть адӕмон кафт, классика, академион пение и стилизация, стилизованный танец. Уыдон. Ӕмӕ иу кафтӕй райстам фыццаг диплом. Общий дыууӕ кафтӕ та имӕ гран-при радтой. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ иу азы размӕ ансамбль амонд кӕй райста Гран-при ӕмӕ фыццаг бынат ӕртыккаг ӕппӕтуӕрӕсейон сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон конкурсы, кӕцы уагъд цыдис Ессентукы. Гаглойты Ростик нын куыд загъта, афтӕмӕй ансамбль рӕхджы райсдзӕн ног кафджытӕ, уымӕн ӕмӕ коллективы иу хай ахызтысты ансамбль Симдмӕ. Куыддӕр ансамбль баххӕст кӕна йӕ коллективы нымӕц, афтӕ та йе сфӕлдыстадӕй барухс кӕндзӕн нӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Битеты Ирина, Куыдзеты Азӕмӕт, информаци рауагъта абон. Йӕ курдиатӕн ӕрцыди сӕмбӕлон аргъ. Не мбӕстаг модельер Бекъойты Хох та радон хатт ссис уӕлахиздзау. Уымӕн йӕ коллекцийы ӕхсӕнадӕмон ӕвзонг модельерты конкурс подиумы хурстӕлмӕнтӕ ныууагъта модӕуарзджыты зӕрдӕты. Модельерӕн раарфӕ кодта науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Автор коллекции Хох Бекоев, Республика Южная Осетия, город Цхинвал. Не мзӕххон дизайнер Бекъойты Хох бацахста фыццаг бынат 15 ӕхсӕнадӕмон ӕвзонг модельерты конкурс «Подиум 2019». Конкурс уагъд цыд 10 октябрӕй 12 октябрмӕ Сочимӕ ӕввахс курорт Красная Полянайы арт-резиденцийы. Бекъойты Хох профи номинаци равдыста йӕ коллекци «Модный отряд» ӕмӕ райста фыццаг къӕпхӕны диплом. Я всегда с гордостью участвую от Южной Осетии, потому что когда объявляют на подиуме Южная Осетия, участники из Южной Осетии, для меня это бывает очень, я бываю очень рад, потому что я могу заявить о своей республике еще и на таких площадках в мире моды. Бекъойты Хохы коллекцийӕн стыр аргъ скодта конкурсы хистӕр модӕты ӕхсӕнадӕмон аналитик модӕты индустрийы Уӕрӕсейы националон академийы бындурӕвӕрӕг Лондоны колористты уӕнгтӕй сӕ иу Александр Хилькевич. Уый банысан кодта хохӕн кӕй ис хорз потенциал ӕмӕ йӕ коллекцитӕ кӕй сты ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Все было удачно, и ассортимент, как он был выстроен, достаточно большая коллекция, и как проработаны детали, как раскрыта тема, как она была замикширована с аксессуарами, очки использовались и другие детали. Очень удачная коллекция. Ӕхсӕнадӕмон ӕвзонг модельерты конкурс «Подиум» фадат дӕтты уыдонӕн сӕ курдиат райхалынӕн, кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад сахуыр кӕнын ӕмӕ фӕлтӕрд дизайнертӕй уынаффӕтӕ райсынӕн. Кокойты Анжела, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Баулӕфдзысты хорз уавӕрты. Хъырымы Ялтӕйы сывӕллӕтты улӕфӕн центрӕй та радон хатт хурстӕлмӕнтимӕ ӕрыздӕхтысты нӕ ахуырдзаутӕ. Ахуырады министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат уыдзӕнис ацы зындгонд лагеры улӕфынӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Ныр ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл нӕ республикӕйы скъоладзаутӕй хуыздӕр чи ахуыр кӕны, стӕй спорт ӕмӕ культурӕйы активон чи у, уыдон улӕфынмӕ ӕрвитынц ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр «Артек-мӕ». Уымӕн йӕ ном хъуыстгонд у ӕппӕт дунейыл. Ардӕм улӕфынмӕ цӕуынц ӕрмӕст Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. У нас поездка начинается с чего? Мы получаем приглашение, не то что приглашение, мы делаем, мы составляем списки детей со всех школ республики. Хочу спасибо сказать руководству республики, президенту лично Анатолию Ильичу, который очень внимательно относится к воспитанию, к отдыху и вообще ко всем сферам нашей школы, нашим детям. И благодаря ему, конечно, наши ребята побывали в Артеке. Нӕ сывӕллӕттӕ ацы лагеры баулӕфыдысты дыууын иу боны. Бынатмӕ ацыдысты дыууын дыккӕгӕм сентябры ӕмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтысты абон. Ацы рӕстӕджы уыдон баулӕфыдысты хорз, хайад истой алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Дыстӕм Артек, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг хорз нӕ райстой, тынг хорз нӕм кастысты алцӕмӕй дӕр. Скъоламӕ дӕр иу цыдыстӕм ӕмӕ арӕх нӕ дыстӕм фондз хатты, фӕлӕ тынг интересно уыди. Алы хатт дӕр стӕй нын уыди сомтӕ. Уым та-иу горӕтмӕ-иу рацыдыстӕм, ӕмӕ-иу разный экскурсиятӕ акодтой. Уыдис нын фестиваль, уыдыстӕм диджейты профилы ӕмӕ нын лагерьты хсӕн уыди фестиваль. Ӕмӕ дыккаг бынат бацахстам. Зӕронд горӕтмӕ дӕр нӕ акодтой, мӕ нӕ фенын кодтой, къняз Владимиры кӕм крестить кодтой, уый. Алыхуызон музейтӕм нӕ бакодтой, мӕ нын алыхуызон зӕронд мигӕнӕнтӕ фенын кодтой. Мӕн фылдӕр Артекы фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ Севастополь мӕнӕ куы акодтой мӕ Ливадийский дворец. Мӕ дӕ грамотатӕ сайд хӕсты? Ну, иу кружокты тыххӕй, иу та мӕ профилӕй, фотоотрядӕй. Артекмӕ улӕфынмӕ арвыстой ӕрмӕст хорз чи ахуыр кӕны, уыдон нӕ, фӕлӕ ма цыбыркъух ныййарджыты кӕстӕртӕ ӕмӕ сидзӕр сывӕллӕттӕ дӕр. Бирӕ ныййарджытӕн сӕ бон нӕу ӕмӕ сӕ сабиты арвитой ахӕм рӕттӕм. Уымӕ гӕсгӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, ахӕм фадат сын чи радта, уыдонӕн. Мӕ сывӕллонӕн арвыстой Министерство образования стыр бузныг дӕн. Тынг райгондӕй ӕрцыдысты нӕ сывӕллӕттӕ. Уырдӕм дӕр сӕм тынг сӕ хъус дардтой, нӕхӕдӕг дӕр уыдыстӕм, иу дӕр сфӕлдзӕн. Ахуырады министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы хъуыддаг нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕххӕст цӕудзӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн фадат уыдзӕн ацы зындгонд улӕфӕн лагеры сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Джиоты Оксана, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорт хабӕрттӕ. Майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды раздӕры командир, СССР-ы спорты дӕсны Сиукъаты Таймуразы номарӕн турнир самбойӕ ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Спортсментӕ арӕхстдзинад ӕмӕ цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Фыццаг бон ерыстӕ уагъд цыдысты самбойӕ, дыккаг бон та уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Турниры хайад райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг богалтӕ. Цымыдисон рауадысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты дӕр. Хайад сӕ райстой Цхинвал, Дзау, Алагир ӕмӕ Къуайсайы минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 110 богалы. Ацы ерыстӕ ӕрвылазон системӕджы исынц мӕнӕ ӕвзонг хъӕбысӕйхӕстӕ хайад. Куыд мӕнӕ Зауӕн районӕй, афтӕ Цхинвалӕй, Ӕрсӕмыстӕм ӕртӕ саготи Лагеры команда алаздӕр ӕмӕ ахӕм ӕвзонг богалтӕ кӕрӕдзиуыл рӕзынц ма ахӕм ерыстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕттынц, уымӕн ма ахӕм ерыстӕ рӕзынц стыр чемпионтӕ. Ахӕм ерыстӕ хъӕуынц, уӕлдайдӕр ахӕм сгуыхт адӕмы номыл кӕй сӕвы, сгуыхт лӕджы тыххӕй кӕй сӕвы, хъуамӕ Сиукъаты Темуйы хуызӕн лӕгтӕ рох ма уой. Мӕнӕ мах поколений дӕр ма мах фӕстӕ чи ис поколени се кӕстӕртӕ раз уыдонӕй дӕр хъуамӕ рох ма уой ахӕм сгуыхт лӕгтӕ. Тохтӕ цыдысты Дзауы поселочы актон залы. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ турнир алыхатт дӕр ацӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ уый та хъаст кӕны сӕ хъомылгӕнинӕгты размӕцыдӕн. На этот турнир приезжаем уже второй раз. В прошлом году нас пригласили, и нам очень сильно понравилось. Для детей сделали хороший праздник. И вот мы решили поприсутствовать в этом году опять. Нам очень нравится, как турнир организовывается. Я сам лично не знал Сиукаева, но по словам его друзей, это был очень хороший человек. И дай Бог здоровья его друзьям, которые не дают забыть его имя. Турниры цытджын уазджыты хсӕн уыд раздӕры зындгонд богал Зӕнджиаты Виктор, кӕцыйы дуне зонынц куыд рестлер. Викторы фӕлгонцӕй ист у зындгонд компьютерон хъазт Street Fighter-ы персонаж ахӕм номимӕ Зангиев. Эти ребята делают первые шаги в своей жизни. И мы когда-то эти первые шаги совершали. Они переступили через себя, они нашли какой-то свой путь в жизни. И мы просто их должны поддержать. Мы взрослые, те люди, которые имеют отношение к этому спорту. Эти люди, как бы они окунулись в эту жизнь, они заболели этим, и это будет до конца жизни. Это будет их объединять, это будет как бы... Это самые лучшие воспоминания будут в их жизни. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Турнир уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ йӕ организатортӕ фӕнд кӕнынц фидӕны ноджы фылдӕр богалтӕ ӕрхонын. Сиукъаты Таймуразы бинонты номӕй сӕрмагонд призӕй хорзӕхджын ӕрцыд турниры иууыл ирддӕр богал Булататы Дзамболат. Таймураз йӕхӕдӕг хӕцыд 68 килограмм уӕзы категорийы. Ацы уӕзы уӕлахиздзау Туаты Давид дӕр хорзӕхджын ӕрцыд сӕрмагонд призӕй. Хуриты Батрадз, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.